Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Hugo Kitike. Karibu muri Elite Paradise, turakwakira na yombi. Pasta za Fantalama, amuha pasta Virgil van Dijk arayimusubizariya, amucomekera pasta Makarista, uwitwa Hugo Kitike, Liverpool. Baby steps, pampa nziza ku bana bose. Akora amakosa Makasenesi, Hugo Kitike azamukana umupira hariya, aravuga ati ndi umukinnyi mushya new signing miliyoni 95, umusore w'imyaka 22 uvuka mu gihugu cy'Ubufaransa, avuga ati no Isaac no problem, atereka mu gitego cyo cyambere anacyo gifungura umwaka wa Premier League. Witwa Hugo Kitike kimwe, Liverpool kimwe, ikipe ya Bournemouth ubusa. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Tereka mu gitego cy'atari bamwita Hugo Kitike hano, shwanyaguza defense y'ikipe ya Bournemouth hariya, pasi nziza kuva kwa Makarista, uwitwa Hugo Kitike akora control yatara umupira, ahita utereka mu izamu. Petrovic namenye uko agenze. Iminota 38, Liverpool kimwe ikipe ya Bournemouth ubusa. Byenjo Hugo Kitike anabongeye ikindi cy'umuto cyane, ababyita kwiyambura ubushwambagara, nani ukwikuraho inyatsi. Gatangira ufungura amazamu ebana ibitego hari ya pressure abuyikuye. Buriya niyo yamara indi mikino 3 ine adatsinda nta kibazo kuko iki ni igitego abantu isi yose irimo irareba. Umuntu bita Zirikize yaraje aragitsinda, abantu bose akajya avuga ngo Hoyland, kandi Hoyland yatsinze 4, Zirikize abantu bose abibuka icyambere akavuga ati ko Zirikize ntafite nk'icumira. Joshua yaratwihishe nawe, ari mu bantu bihishe. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Baby steps, pampa nziza ku bana bose. Agenda cenga defense Kodi Gakpo, nyuma ya pasta y'umusore bita Hugo Kitike, arabukura umunyezamu Petrovic agazariya, umupira ushyira kuri Premier Potariya, atereka mu gitego cya kabiri cy'ikipe ya Liverpool 2, ikipe ya Bournemouth yayikaranya nkuna atenywa. Karibu muri Elite Paradise, turakwakira na yombi. Tereka mu gitego Kodi Gakpo hariya, avuga ati ngomba kugitura Diogo Jota. Bana umupira mwiza atanga na assist ya mbere witwa Hugo Kitike hano, atereka mu gitego cya kabiri cy'ikipe ya Liverpool ku minota 49, Bournemouth ubusa. Byenjo Liverpool itangire hejuru hariya, champion umwaka ushize yongera kwerekana ko iri tayari. uyu muhungu involvement agira mu mukino nitazamukura mu kibuga niyo atatsinda byinshi cyane, witwa Hugo Kitike. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Semenyo Bournemouth. Karibu muri Elite Paradise, turakwakira na yombi. Bacomeka pasta y'umuriro, pasta y'umwambi hariya,
agira ngo yararirije Virgil van Dijk ariya arizamukira umwana muto bita David Brooke aravuga ati narwanyije kanseri ndayitsinda acomeka pasi y'umukororombya ariya arawita Antoine Semenyo. Baby steps, pampa nziza ku bana bose. Bimutwaye iminota 63 gusa uwitwa Antoine Semenyo afungura amazamu ku ruhande rw'ikipe ya Bournemouth avuga ati Liverpool turakina kugeza ku munota 90. Ikipe ya Liverpool 2 ikipe ya Bournemouth kimwe atenywa. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Atarakamo igitego cya Antoine Semenyo uwitwa Andy Robertson Mone Nyagasani Van Dijk yari yararirije Robertson arakurikira uwitwa Semenyo atarakamo igitego hariya. Bournemouth 1 Liverpool 2 n'indi kona ya Liverpool. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Antoine Semenyo. Baby steps, pampa nziza ku bana bose. Kontra-atake yombi, kontra-atake kuva muri metero 70 hariya arazamuka arabasake ba Liverpool bose hariya. Virgil van Dijk, Ibrahim Konate barasigana, Andy Robertson baravuga ati mufate nawe, undi ati mukurikira sinamufata, ati ngaka gatambaro k'umwana, ati ngako karahise umunyagana arazamuka areba ukuntu Arsenal mana nyagasa telekomande hariya aterekamo igitego cya kare cya Bournemouth 2 ikipe ya Liverpool 2. Mbibutse ko turi Anfield. Karibu muri Elite Paradise turakwakirana yombi. Yikubita kontra-atake Magma abibutsa ati mwandirimbi hano mwazanye irondaru reka nanjye mbabaza imitima yanyu. Antoine Semenyo atarekamo igitego cya kabiri hano. Liverpool 2 Bournemouth 2 Mone Nyagasani ibintu ntabwo byoroshye na gatoya. Ubu niwe top scorer. Baga kontra-atake we atakaza umupira witwa Mohamed Salah atanze passe mishobora kuba ubwo inavunnye Dominic Sobozora yayikurikira umupira arawufata Antoine Semenyo ariko reka nkubaze iriya midefendere ya Konate yambaye iriya midefendere ya Konate na Virgil bose bateye umugongo nta wahindukira ngo arebe umukinnyi uri kuza. uyareba ahantu yamuhereye umuntu aturutse ku izamu wakoze ikosa ukarikorera hariya. barimo barerekana amakwara yabaye imikosa kuri Florian. Oya iri ni rya none avuga ati ni ibibazo bikomeye cyane. Iri ni rya none uwitwa Arine Slot naza aho yerekeza kufajya kwiterera Dominic Sobizora bashaka itego cya gatatu Liverpool bypass ashakisha nde Florian Virgil acometse ashakisha Van Dijk ishota ariko yayishoterase bagishake bo batarakibatsinda. iyi ni defender Dijk oya urebye abantu bavuye bateye umugongo Semenyo ntuza niwe wabanje kumuherekeza Konate kuko Konate baheranye ku murongo wo mu kibuga hagati ajya kurengura iburyo Gomez attempt agiye kwinjira muri box ajya kurengura Gomez bashaka itego cya gatatu Liverpool bawurenguye ari mbeza mariko bakura Maria basore ikipe ya Bournemouth subiza inyuma ataru endo match yaryoshye mw'abantu mwe munota wa 79 ushira wa 80 ni 2-2 Liverpool 2 Bournemouth 2 gashira bake de Donati my name is Semenyo now. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. Federico Chiesa
karibu muri Elite Paradise turakwakirana yombi. bahindura pasi hariya arafunga Dominique Sobizorayi arawindura Mohamed Salah Petrovic awukuramo hariya uwitwa Federico Chiesa. Baby steps, pampa nziza ku bana bose. uwitwa Federico Chiesa aravuga ati njyewe muzansuzugura, ati nta gaciro muzampa, atariko bikomeza atabara Liverpool. Federico Chiesa atarika mu gitego cya gatatu, Liverpool 3 ikipe ya Bournemouth 2. What a game, what a Premier League, mana nyagasani ni season 2025-2026. umuriro popopo. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. terekamo igitego cy'atari Federico Chiesa yibutse umutoza ati wibuke njyewe buri munsi ukumaye utunota twaba duke twaba twishinyishyiramo, naragitinze kuri finali ya Carabao nubwo tutagitwaye, ariko nkeneye iminota ihagije hano. Federico Chiesa terekamo igitego cya gatatu hano ku minota 89. birava ku izamu rimwe bijya kurindi. kona y'ikipe ya Bournemouth. ubu ni kona ya Bournemouth. yewe we ariko Petrovic dore match najye nkaba umufana hano. Petrovic akoze save buri muntu mutaba atagize. Federico Chiesa abayeho yaragaze ikosa rya Diakite ananiwe gusora umupira. we na Senesi bananiwe gusora baro kandi umunyezamu amaze kuhakora save nziza. ashyiramo Hills ndetse akabakinnyi n'abahera bava za deuxième division abakinnyi batoya zamura. Adams asohoka ndetse na Smith ashizemo Krupi ndetse na Hills. Krupi kone reka turebe umunota 90 kone ikipe ya Bournemouth. abafana ba Liverpool ariya baserebura ariya bavuga ati idukijije iminzani. katureme atabatereka iminota 6 iracyari myinshi. BNB Kigali FM, BNB Kigali FM 89.7 inshuti y'abamamaza. King Mo Saragari. Karibu muri Elite Paradise turakwakirana yombi. bararangara bagira ngo byarangiye hariya bamwimuka ukuguru kwe bamwita Mohamed Salah Gari King of Egypt, King of Liverpool, Mohamed Salah Liverpool. Baby steps, pampa nziza ku bana bose. asaba umupira wenyine ari witwa Mohamed Salah, arazamuka abadefenseri b'ikipe ya Bournemouth baramwihorera hano. uwitwa Mohamed Salah aterekamo igitego cya kane n'akaguru k'indyo. Liverpool 4 Bournemouth kwa heri. Keri match. Attention contre-attaque Liverpool shaka gatanu ariko ahitago kariya basekipe mutoza asimbuje nabi ariko yashatse gutsinda umukino karakantu kitwa ka Brooks yavanyemo na Scott n'uruhande rusorworoha na Scott arimo gufatanya n'umunyamerika hagati mu kigo afite mediane nziza. yabyishe uyu ari umutoza yisenyuye n'abari isoje yishyuye 2 atekereza ko yatatsinda na match. umutoza agomba kwiga byinshi. Arne Slot agomba kwiga byinshi. Remplacement y'umuntu witwa Curtis Jones imufashije gupusa cyane kuri pressing, ubona ko barakingaga pressing cyane. Amadeshe technique ngewe nabonye afite deshe technique cyane nyinshi cyane. umusore witwa Florian Wirtz yatakazaga imipira myinshi cyane long position, kona karimo guhagana ari ikintu ubona ko ahisa kosora muri remplacement. Navuga ngo Liverpool itsinze match kubera remplacement nziza zayo, kuko igitego cya Chiesa pressing yo gutuma badakomeza gukina inyuma cyane y'umusore witwa Curtis Jones. Robertson ubona ko yaratangiye no kohereza imipira imbere. yari yabanje gukora long choice yo kuzana Wataru kwa rw'iburyo, tabibona mu minota itarenze 5 ko yireshye ahita agikosora neza. Navuga ngo mu bibazo byinshi Liverpool tuganye kuko nubwo kose itsinze umukino kitweretse ko ifite imyenge myinshi kandi itari na mikeya.
ariko byibuza muri ibibazo igihuye nabyo by'imyenge ubona ko ibikosoreyemo ikabona result z'ingenzi kandi z'ingenzi. Ariko reka tubanze duhereze kwanza umutoza witwa Iraora credit nubwo atsinzwe umukino. Uyu ni umutoza waje ku kibuga cyitwa Anfield yaratakaje abakinnyi atari munsi ya 5 batitirere beza kandi bagiye mu makipe akomeye urukoze umwe Paris Saint-Germain, Arsenal, Real Madrid, Liverpool na Liverpool nibyo Liverpool. Icyo uritumva yuko ikipe ataka noneho ugatakaza irima z'inyuma ngo urukuta rw'inyuma rwose rwaragize gute rwaragiye yinjiramo irima mashyashya. Urabona kandi unarebye ku mayirimo yongeyemo umunyezamu nakari mwiza cyane. Uyu musore Diakite ni muzima pe akoze imyitozo ibiri yari yabivuze ni n'umudefenseur mwiza. Senesi yari ahasanzwe icyo yongeyemo no gushyiramo Senesi wari wicaraga. Uyu musore w'umufaransa wakinnye ku ruhande rw'imoso Trophée ubona ko atari umukinnyi mubi ugendeye ku cyo umutoza yakoze. Bashobora kuba bafite scouting system ikomeye igendana cyane cyane style deja yabo. Nagara abantu ubona ko bapfa kugura umukinnyi ko batakaje umukinnyi kuko twari ko twarabonye baraguze muri Premier League cyane. Ariko umutoza ashobora kuba gasanga style deja yabo muri Premier League ntabwo n'abakinnyi benshi bahari mu club baza gufitingamo kuko ikindi n'isoko rya Premier League rirabahenda. Urumva nko mu Faransa kujya goroza ba Diakite umudefenseur ukina nka Diakite abaye muri Premier League ntabwo mu 50 cyane. Umurefti baka ukina nka Trophée ariwe yabaye muri Premier League ntabwo amugura mu 50. Kandi ejo batakaje Dangota ariko giyana ni gutuva muri Bournemouth kujya muri Brentford. Nanjye byanyobeye ahubwo ndikora Brentford ari umukandida wo kumanuka nanjye sinzi impamvu shoka karawe yabari nk'amafaranga buriya yamukuriye urashaka ko ari amafaranga menshi. Ni match nziza Liverpool igomba gukosoramo. Icyo umuntu yabaza kuri njye nagize impungenge ku ikipe nk'iyi ihanganiye igikombe cya shampiyona iyo mu left back mushyashya mu right back mushya mu left back no mu right back badashora ko nabibonye kuri match ya Crystal Palace mbibonye kuri iyi match ni kuvuga ngo ni match za Premier League z'amakipe muri Premier League aho ubona bafite weakness y'imidefender. Icyo ni cyambere icyakaye noneho hano kuri match ya shampiyona ntabwo bagejeje umunota 65 bakiri mu kibuga. Ngewe mu gitekerezo cyane natekerezaga ariko igihe cya mu gihe cyose Robertson akimwe n'ikipe yakomye ko akimo kubanza mu kibuga noneho Milos Kerkez akajyaza nk'iyi minota yanyuma amubakinga kuko nimba ubibona babonye balance muri defense ari uko yinjiye mu kibuga Robertson kuko na Van Dijk ubonye ko ni defender y'ibyibuze. Van Dijk arafite uburyo defendagamo yakoraga double travail kujya gukavaringa cyane cyane koteye ibumoso kanabona ko naho hantu niriya counter attack Van Dijk ibazaga ese arawutanga iburyo nge imoso ngeyo mu gitego cya kabiri arawutanga yona ko bagiye uretse ko niko sajya konatijana kwijana buriya uko konatagonje ko amaze kukerenga baro mbere ko Semenyo none aho konata yakoreye niko sajya seriye cyane yahaye uburyo Semenyo gukina bageze muri final third aho kugira ngo amujena amuze gukina atange baro ahubwo no yamworohereje kuko Semenyo itegerezo ntabwo cyaro gutsinda cyaro gutanga iriya baro kuri Travaner cyakoze we abashuka mu gutanga abagonganisha bamuhaye uburyo bwiza umutipe atabona uburyo bwiza bwo gutera. Navuga ngo umutoza abonye ko afite imyenge myinshi cyane kandi ishingiye cyane cyane mu kudefend nkuko wari ukigarutseho fullbacks zose ntabwo zishobora kurangiza match. Bivuze ngo kurangiza umukino muri Premier League ukoze remplacer ebyiri muri defense kibari ikibazo nuvuga ngo mu buryo bwo kudefend akoze muri remplacer eshatu kuko n'abataru Endo yaje avuye kuri bande touche kugira ngo afashe numero 6 witwa Makarista nawe byari byananiye. Bivuze ngo icyo mujyanye na Liverpool kudefenda iriya setup y'inyuma igizwe n'abakinnyi uko ari batandatu arimo umuzamu harimo abakinnyi bane b'imbere n'umukaseri uko ari batandatu akoze muri remplacer eshatu muri ya setup yo kudefenda automatically tumva ko harimo ikibazo. Icyo kibazo uko yagenda kose aragikemura gute ikibazo uko icyo kibazo Liverpool aza kuza gukemura gute iragikemuza iki iragikemuza isoko cyangwa ahubwo iraza kuza gukora iki iraza kuza gutangira kudefenda. Nibaza ko Enda Van Basten nagaruka mu kibuga bizongera gufasha defense kongera guhagarara neza ko nako Makarisa ntabwo afite ubushobozi bwo kwirinda nkuko yari isanzwe ugendeye ku kintu turi tureba utari na tayari nawe kandi nawe utari Makarisa ariko niko sezo yarangiye buryo urebye sezo yarangiye nako Makarisa atameze neza ariko izi fullbacks za Liverpool Imana ifashe Brad iragaruka. Alright, umuntu umwe ku murongo wa telefone twe tunasoza ibindi tuzabigarukaho cyane ku wa mbere mu kiganiro.